Difu landing road kilometer po rong sajir lokimona duwana long. Surihinira inquire ke thomaning kana farman ingding trok ke prapo. Lokimon karcho ajai mek thang ni phai ke thompen ni phai trok sia ni pho baha kapadu pona berta kat news along nangli. Thang po ani mate lokimon aron kire matum ani ke thiarni. Athe lokimon nang ke klang chengar ni lo aposi pini karcho amei misen pen lapen aliralon pen hempu lokimon aphan ke kroyara datun pen karcho ajai mek padupo. Sonsi sar chiparju guru chiparju honjeng kangthir sumlek kangthir ka sonsi manpeng pen guru saraphan ingkung pho pen karchu anpata thang ni phai phor ni abangke kangthir me thekipi mena jongjong dowana me lo chepakla pen chenglo keru karchu pon pedu pusi chepatir pi pona tum pen pachini